Kei hong dongsak dingin van mi hong leng a, na lungmuan a kipin na ko leh, mi siangtho thaman na ngah ding hi a ci. Ka lua ding, ka lua ding ka taksate na gam ah, lei-atna kamciam, na cangna ding kamciam le sawtin, tangmang damna tawh mi siangtho nunna kikhek ding hi a ci. Sami aw, thupha hong pia un aw, sungin vai omna, thupha piakna ki. Sami aw. Kei hong dongsak dingin van mi hong leng a, na lungmuan a kipin na ko leh, mi siangtho thaman na ngah ding hi a ci. Ka lua ding, ka lua ding ka taksate na gam ah, lei-atna kamciam, na cangna ding kamciam le sawtin, tangmang damna tawh mi siangtho nunna kikhek ding hi a ci. Van mi aw, thupha hong pia un aw, sungin vai omna, thupha piakna kitin, van mi thupha piakna kiphelh a, pilna le hauhna tawh hong tawisang a Pa aw. Ka lua ding, ka lua ding ka taksate na gam ah, lei-atna kamciam, na cangna ding kamciam le sawtin, tangmang damna tawh mi siangtho nunna kikhek ding hi a ci. Tua le tuni hih kong biang bawngtawh sungah Pa Gimte innkuan sungah Pasian thupha sanna hangin ei Siangsawn Pasian huihna sungah i lunggulh ahi. Innkuan nuam suahna tuni-in ah Pasian maitangah lungdamna tawh tuni-in ah Pasian nuntakna vantui siangtho tawh thupha piakna le innkuan nuam suahna hunte sungah tuni Pasian thangphatna khopna hun kipan nuam ih manin ah i hun geelna teng kilaksakna a nei ni. La makai dingin ah Pa Suan Lian, hun honna la dingin ah Siangsawn Lapi sak nihna Ka Lunggimna cih tawh i hun hong ding a, hun geelna khatna hun ap ding ngetna sawltak pan ah Nu Ciam Niang in zasak ding hi. Hun geelna nihna Pasian thangphatna la Lim le Gah Nei cih Pasian thangphatna la sa in, hun geelna thumna inntek lam pan thupulak nop nihna Pasian thangphatna la khat sa in ah, hun geelna ngana Pasian thu tawh thamna hong nei dingin ah Sia Khan No. Hun geelna gukna Pasian thangphatna la sa in ah, hun geelna sagihna ah innkuan nuam suahna ah hong zasak ding hi. Hun geelna giatna Pasian thangphatna la khat sa in ah, hun geelna kuana ah hun zawh lungdam kohna sawltak pan ah Nu Don Man. Hun sawmna ah Pasian thangphatna la cih bangin ah hun a nei hi hang. Tu-in ah mipi in ah i dinglamna Pasian thangphatna la sa in i hunpi a kipan pah hi ni, mipi dingto ni. Nangma mai-ah, Tapa mai-ah, vantungmi vantung galkapte mai-ah, innkuan nuam suahna, nangma min siangtho phatna hunte ka neihnate khempeuh sungah nangma Kha Siangtho tawh mah pangkhawm, vantung laknate hang na tate sungah lamdang nuntakna le nopsakna, khanlawhna le pianthakna lamdang na ngaihsakna, nangma min siangtho phatnate suaksakin a pai kha, a sa kha mi khempeuh ading zong Kha Siangtho Pasian hih hoihna, manphatna, manneihna thupha khempeuh nuntakpih ding kul ka tangsamsa, nuntakpih theihna ding nangma Kha Siangtho nasepna, vantungmi nasepna kote sungah piangsak tancin. Pasian ka hunte khempeuh kipat a kipan a lai sungah tawpna le huaina nangkainate om lo, nangma Kha Siangtho tawh mah pangkhawm a, a siangtho pen le namtui pen tawh zawhna nong ngahsakna ding uh, lei le van kong nangsak mi siangtho kumpi ta Pa Cin Hau min tawh kong thum kong hong thum vantung kumpi vanglian ka Pasian aw. Nihna tungsuina Pasian thangphatna lasakna hun man kiciana hun geelna thumna kahto in inntek lam pan pulak nop, gen nop, amah le amau i gen nop bangbang pulakna hun khat inntek ta pia ni, thupina tawh muak ni. Ding ning ina. Tuni pen hih banga kong kaikhopna kigensa le na theihsa mah bang un ah innkuan nuam la ci-in ah nidang lai-in tonna ahi zongin, hih neihna le gal aihna cihte ahi zongin ah, sa aihna cih ahi zongin ah, innkuan pawibil kham cihte ahi zongin ah kinei in ah, ei Siangsawn sungah innkuan nuam suahna ci-in ah a hun a hun in ah Pasian in ah a hoih thei penpen tawh hong lamkai in ah, a man penpen tawh hong lamkai in ah innkuan nuam suahna i ci hi. ka ngaihsutna ah kei i upna Nuntakna Thu Siangtho 89, neu 25-na. Innkuan nuam suak a, a ki-it mite sungah vantung mite thu a piakna piang ding ci. Tua ahih manin ah innkuan nuam suak a, a ki-it mite sungah vantung mite thu a piakna piang ding ci mawk ahih tak ciangin a ki-it mite ka suah theih nading uh, vantung mite i thu a piakte ka hih nading uh deih in ah, tuni in ah Siangsawn sungah ci se ni in ah, innkuan nuam suahna pawipi a la dan a kinei hi ung. Tua hi in ah, hih innkuan nuam lakna sungah Siangsawn vantung beh minam lian teng ci ahi zong, leitungah, leitung u le nau, beh le phung, khua le tui ci ahi zongin ah, omkhawm in ah innkuan nuam a lakhawm thei ding in ah ka lunggulhpi hi a. Tua in ah tuni zan ni pan tu zing dong in ah sanggam u le naute kaikhawm in ah zong kawikawi in ah ci ni. Ahi zong hih sungah leitung nuntakna i hih mah bangin ah, leitung a nungta i hih mah bangin ah, i nuntakna natna pan ahi zong, sihna ahi zongin ah, a tuamtuam pawi ahi zongin ah, a kineihnate tungtawn in ah kong khozah zong kipai lo hi mah ta leh, tuni in ah hih bangin ah guah nuai dai kai nuai ah ci ni. Guah zu mei kai nuai ah mah tawh hamsa tampi mah in ci dia. Nong it man un ah hong pai gaigai in ah, hong seppih gaigai in ah, nong itnate uh hangin ah tuni in ah hih ka vangkuai sungah inntek thupulakna hong nei thei a suak ka hi. Bulphuh khawm in ah mapang khawm dih ci in ah ka khentat ka bawhsan mah bangin ah, a i theih zahzah in ah hong mapang in ah hong seppih na hih manin ah hun manpha ngah in ah a lemtak tawh ci ni, hun a kizang thei a suak hi. Tua in ah ko innkuan vangkua tawmcik khat sau na sa phial uh zongin ah, sihna bekbek ah teek thugenna i zat takteh nopna zongah gen nuam siang e zong kici thei bat zel ahih manin ah tawmcik a tom in ah ko innkuan pen Pu Hen Vial pan Pu Neng Gin ah, Vial Khan Zam ah, Gin Za Pau ah cih bang mah tawh a tom in aw. Hi in ah ka pa Vial Khan Zam hi in ah ka nu Luan Zam. Ka nu pen Mingsian lo leng hal kikte. Ka pu Neng Gin i, hi lo, ka pa Vial Khan Zam i zi. Hal kikte maw. Hi in ah, tua dan in ah hi in ah ka nu le ka pa in ah ta guk hong nei. Sagih cih dan hi in ah khat bel, ngaknu lai a nung sia ci ni, ngaknu kipan ciuciau tak in ah a hoih bek tak laitak khat a ngana na sia in ah, tun pen a om lai teng bel tu ciang ni ta lai in ah Kau Ngak Lun Cing, Gin Za Pau, Bung San Cing, Thang Zam Cin, Ral Za Tual, kei, mah ta, kei min bel a kisuang, kei min bel. Ci bang hi in ah, ka ute, tua hi a om kim ci ni in ah, a om lo, om kim lo zel lo in ah. Ka u Bung San Cing pen Sawkua om in ah, tu zong ka zaksak in ah, pai thei ding maw, pai thei lo ding maw, thei lo in ah. Ei pen, ka inntuan pen, 87 kum a inntuan ka hi ve. 80 min neu no khat a tuan, ka khit tak ciangin ah, 98 kum pawl ciangin ah, Sikang in dan khat, a pong dan khat, lam liangliangin tua a thum veina ci ni. Tu bang hi in ah, inntuan cil khawng pen, zu mah tawh a kinungta tawh hi in ah, lai pian lai ci ni maw. Hi in ah, zu sa ziahziah lel in ah, zu tawh kinungta in ah, nuamtuam kisasap. Ahi hang Pasian in hong hilh kik tak ciangin ah, a hihna le a hih lohna i tel tak ciangin ah, zu kham in nuamsa in ah, i lawm i gual tawh, khuang beng in khuang tum in zan hak in, sialki le zam le khuang phuah in ah, ki om in ah, nuam kisak aw pinah, ahi hang i zite nuam na sa khol lo ahih maninah, aw Pasian i cih pen a man hi ci-inah kikhel inah bangbang hi taleh ka duh ta zong, ka nuntakna khat ahi ta zong ci-inah, zu pen piak limlim dih ci-inah Pasian hilh kik tak cianginah kikhel in ci ni. Inah kiom to inah, ahi zong tute i phiah tak cianginah haksa lo mahmah lel inah, i muhna dang dih om peuhmah lo mawk ahih cianga an nek dih nangawn om lo phialphial inah, tate ta u bel an susakin tui tawisak inah sep dih bawl dih khempeuh a kisemsak hi. Tua inah sum zong pai zong inah khualzin gamvak in ci ni, kei bang bel leisek bek mah pian ahi ne. Leisek in 78 kuma Kawlpi a Vuanthil a ka pat hi. Thalmual khuazang na a bualen kuan ca kitom gawp hi na. Thal lu dengdang kawma maw. Ci bang kha ngap teng kuan a kici gawp hi. Ci bang dan hi na. Hi zite pen khi na ngap pen ham ci ni. A yang Pasian in a hoihna tong zem maw kina. I zawn mahmah hang, i ngam mahmah hang. Pasian hoihna tong zem mah bangin a bang ciang kalsuan toto in a haksatna nam cin khempeuh kikul in. Zawn kiciah. Sak lamah Lunglei gam khuatok pekpek ah kizin leuleu in a leisem in cina a kiciah cih bangin a kiom toto in a ahi zongin a naupangte hong kol tak ciang tom bang sak le khang kawmin cei zong sak lamah bual kua maw, bual khadi kua maw, singat kua singat nuam maw cih kawmin a va pai to in a tak ciangin tawmtawm in a kinak liakliak, kinak liakliak in a neu kha na nak liakliak lai maw ci a lam hak kinak liakliak te in a kibangdan kinungta to. Pasian ka kiko ko in a hilhkikna sung bang pen hi lai a pamam om lai bang pen tu tawh ka tuat tak ciangin a kihat le lai ke. Zingsang nai 1 nai 2 cih kima pen hi lai pan khang a tua lai pente sangin ciang pen a kileh ziahziah lel hi na, a kilau vit le vai ve. Khuazing khuamial a ki-ap ziahziah cih bang dan hi na, deih ngenin kiom to hi. A piaknate hangin sum zon na dih pai na ci ahi zongin a mi sila peuh i hihte hangin tuni mah zong a kingen ngaungau hi mawk ahih manin a kingah toto in a hih bangin a i nungta to in a tu ciang hih bangin a inn hih bang na muh bang hi. Hih bangin a naupangte ko thalawh bang hi peuhmah lo in a hong pumbak ta ngial uh hi. Tua in a hih ciang a kitung zo in a leiba thangba pi mah tawh a kihihte na ven, kibalaite na ven hih ciang ka ding uh hi. Ahi hang hih bek mah hi na a dang bangci a limci neihna lamna pen a dang om bek mah lo. Ka ngetna pen hih lai-ah zan in a Sian Lian le Sian Thang Gom pai in a thudong dong in a thubul nam giat hong dong in a tu pen theih la nei, theih loh la nei cih bang dan a sayan bawl khol lo ih manin a hih to mangkawk lel in a phi thei khol keng ci ni, ahi zongin a thei bangbang in a phi pong dawng pong ci a. Tua in a na ngahsa le na ngah loh cih khong dotna om in a ka ngahsa pen na muh bang ci pak lel ni, a dang tampi om kei. Cycle, manbi zu cihte, hiah sawltakte bang hong theisak mahmah in teh. Damna ka ngahnate uh a lam ngang bang li a om lai bang pen na sihna tina. Siampite, sau lo i siampite hiam a om lai taksak a siangsawn a tua ka ngetsak khong a kingah hi. Cih bangin a ka ngah loh pen, ka ngah nai loh mawtaw ka nget hi. Mawtaw bang pawh maw, computer khong, internet ML cih khong mawtaw a kingen hi. Puan kuiset khong, inn sungah khong khong a kingen. Tute pawl pen a cian lai kingah zong nai lo in a, tute khempeuh zong thupha piakna ah, deih ngetsakna ah nong neih dih uh a, kua kua mah khempeuh nong neih dih uh a deih pah ka hi. Tuna i neih dih zanglei a tawm belbel eka 10. Kingah zo nai lo deuh neu kha khan sam. Mualmawh dak kigiat pawl mah hi. Cih dan hi na, te khempeuh zong khuapi lian khuapi neu ah innpi lam zawh hi ci a, pumang thupha piaknate zong tung zo nai lo deuh cih bang hi. Ina, ko kei le ka zi Thang Ngaih Vung ahi ve. Ko pen a beh teng. Ko Gualnam suan Songlam innkuante ka beh tangthu laibu sungah Gualnam suan Songlam innkuante hi in ah, U Lian Vung Do Lian bang zong pen Pu Hen Vial le Goih Son a ki-unau hi in ah, tu panin ah ko ka kinaina uh tua bang danin a pai hi in ah ka hoh ngiat uh. Ko ci tawm ka hih manin ah hong pai thei sia zong ka sak mah bangin ah hong pai thei. Tu in ah dah kong gen hi bang sawm leng in ah ko pen behten ka cih mah bangin ah ko nupa sung panin ah 83 kum a ka kilen mah bang 84 kum pawl tak ciangin ah nauno khat a hoih mahmah khat hong piang seusau mawk in ah, tak ciangin ah tu pen a nau Hau Lam Mang kum 2 le a lang kim ta kihalsak in. Hau Lam Mang, Takte Pau Suan Sang, Zam Khual Kim, Dim Don Cing, Niang Zuan Ciang, Cing Deih Suan ahi ve. Tu in ah Zam Do Siang, Hau Lam Mang, Pau Suan Sangte pen sum thalawh in mun dangah om. Min ah Zam Khual Kim pen tu laitakin ah Kawlpi ah, Kawllei ah a om pen Khalkha taisak patpat ci ni. Tu in ah tu nuai ah Dim Don Cing ka cih uh a kisiansuah nu. Niang Zuan Ciang pen hih lah a sak nung nu. Hi in ah tan 10 tua kiven. A nau te nong ong te tam cih khat hi in lai sim hau peuhmah. Hi in ah Cing Deih Suan pen den te zong ka pai to bang ci a kisil buatbuat dan hi ve na, a sawng a ka koih te dim a tan giat hi. Tu teng unau pha in ah, ahi zongin ah zan deuh in ah khat ko na kibehlap ding ka nin nuam lua kai ve. A lawmnu tawh mo nei tang ci ki-en nuat cia. Kinuihsak nuat cia, nuam hei guai. Tu in ah nung kha ni 30 ni a ko na napi in ah na pai in ah 31 a ni a ciah kipah in. Den mang sia khan nu. Nu ke lu ko ba ka ci pek ma ni ko ha ta ta ku ci pek cia. Ngap lo pipi ma ka pai wa le. A nupi nung zu nu niang in zun ko teng li pai in. Bangmah thusia om het lo bilbel. Hat pen mai na. Pai zaizai, pai zaizai ko in. Ina, hih lai khual na tung zo ci ni. Amah pen Cing Deih Kim hi na, Kim Boih na ci ahih manin ko zong ci suak. Tu in ah kha ko kha ni 4 ni in ah Siangsawn mi sak ah, Siangsawn khuapi ah Siangsawn mi na suaksak in ah, ya suaksak te na hong suaksak hi. Tu in ah nupa suahna zong lang nupa suahna in suak dia. Cin ah nupa suahna tawh na hi khawm in ah. A cing takin ah Pasian zatten, Pasian sawltakten ah hong zatsak ahih manin ah, hih mahmah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Innkuan nuam la ka cih mah bangin ah, pawlkhatte in ah mopawi cih dan zong khiatna om kei ahi zongin ah, innkuan nuam, Kim Boih tawh innkuan nuam suahkhopna pawipi a ci. Hi in ah khatvei ka ciah ni un ah hong leh kik pak leng, zial kik pak leng in ah, Vommual panin ah ka ciah uh ciangin ah, ei pawl bel zingsang mawtaw la lap dih pek mah kan um kei keh hangin ah, ka zing ka man tung bawl hangin cycle zong ding hi e ci in ah, inn lam hong set in ah, cycle guk peuhmah tawh nong dawn kei ua leh ci in ah, ka zaksak uh teh hih lam panin ah cycle guk mah na na mu lian in ah hong dawn a. Zahtak tam ci ni in ah, hong panpihte zong, hong paipihte ahi zongin, hong dawnte ahi zongin ah, an nekpih nuam hang ci in ah, vokno khat, liter 13 ding ko na ko in ah, tum ni ung. Pawlkhatte in a mopawi tam dan zong va khat hi a, a yang ko khat hathialna om hi cih zong hong telsak hi. Ko innkuan sung nuntak zia pen nong theihsa mah bangin ah, haksa pi tak teng phut in ah om in ah, tu ciang pen hih banga ka nuntak hi in ah, Pasian hong thupha pia mahmah hi. Pasian hong hilh kik a kipanin ah tu ciang hih bang mun ka thei pen Pasian hi cih nakpi takin ah lungdam a ko hi uh. A pute lam ahi zongin a cing tak mah in ah a kisam hi in ah, Siangsawn khuapi a teng zong kisam in ah, Tedim Sakol Lam, Tedim Sakol Lam te ahi zongin ah, ka sap mi hong pai khempeuh tungah na thagui na tam, na thatam uh ahi zongin ah, na bei na zatna khempeuh pen vana i Pa in ah hong hopihsak ta hen ci-in ah ka thungetna uh hi. Tua hi in ah tuni innkuan nuamsuahna pawipi sungah nek le dawn mah tawmcik khat deih luangsak i hih manin ah, naupangte ho zel, ho zel in ah, ka ho uh ciangin ah, ka lawmten zong hong hum ngam om thei kha ni, pawi bawl zawh leh. Ahi zongin ah, pawi bawl dah ni, sungah sa lua hong ci zel in ah, ahi zong pawi khat bawl ngam buang hang ka cih uh tak ciangin ah, a lawmte amah i khangual En Suan Pau in ah hong seppih, hong bawlpih, Siangsawn khuapi panin ah Pasian tate in ah zingsang khuavak in ah an khuavak in ah an ne lo liang mah in ah, tun ko sa phet lo in ah kuamah khempeuh in ah, kei hih Tektui khua panin ah kim le paam pan ka beh ka pu, ka khua ka tui ci-in ah, ka tanu ka tapate zong panpih in ah, pum le bel panna khempeuh ka kawmna le panna, nong seppihna, nong bawlpihna khempeuh zong Pasian in ah ko tangin ah thupha hong piaksak kim hen ci-in ah ka thungetna uh hi. Ziahziah manpha hong nei toto ding, pasal le pasal manpha zong hong nei toto ding zong ka deih lian bel uh hi. In ah, mun tek ah cidamna mahmah zong kideih in ah, kilunggulh in ah, hih nomau tekin zong nong panpihna uh tawh nungta ka hih mah bangin ah, nomau mahmah zong Pasian in thupha hong piak kim ding. Hih lai Sia Khan No bang zong a lamna pen ci ni in ah, lo an lak kim pipi, lo giak khawm hialhial kim lai cih khawng, lo kuan khawm hialhial kim lai khawng, bing le bang a hong ciah in cih bang, lampi hoih lo ta buang in, buan noi pipi ma kilen langlang phial hi a, zaw a tu khawk zel na zong theih lo cih bang, tena nuam mahmah in, in ah, a pen ah, siapa la hi a, ka lawm la hi ci ka hi. Lim paute tung ka lawm ka cih ciang khang upa ahi mah in lawm a ci hi in ah, na zadah ka hen. Hi in ah, i khan gual bang mah sia ka dah hi a, nga u du dai ci. Sia hi lam hei lo hi khong in ah. Ci bang dan in ah, in ah, haksat tangpi a hong pai na khual pan uh pan ahi zong, na inn pan uh ahi zong in ah, inn ma lo ma nusiam uh tawh. Tu laitak in ah sum zong hi lehang, mi khat in tuzah cih tuan lehang hi la om teng bang, tuan lehang tawmsan lo ding in ah, i nek tawh pen a kikaih ve lo ci ni. Ne kei zaw leng cihte kua dan hi in ah, ahi zong in ah, nong itna uh tuni in ah, guahzu pipi mah in ah hong lak kha a, guahzu pipi mah in ah hong pai in hong seppih na in ah, nong itnate uh nakpi takin tel ka hih manin, nong ka hih manin ah, kita ka lungdamna hong pulak hi ing. In ah gen ding pen tam pawl ken ka lawm ka zi no na gen na va om leh, tuni bel i nipi ni i kong ai ciam na tua ei ke ei gel hun no kipia bawk dita. Khat kong in ah. Tua teng hi lel bak i hun zong. Sawt a sak lua zong om thei phial bak uh cin kei bel na om taka khin ni leh leh no. No mel a nei se lo. Khin nei nei se lo yang tom bat thei a sau pek mah thei cih dan leh leh. A sia la kila thei khol lo leh leh ciang a ma na ka zia ka hoih lo nan thei sa uh leh leh. A yang in ah kei bel mi nung ngai mawh kei leh leh. No zong tu mah bang no zong ngai pek mah bang ka hoih kei yang in ah nong ngai mah nong tu dem dam i kong nau ciang in ah. Lungdam mah ing. Dena hong kem Thang Za Dong le En Pau pen amau hun cianga ka thuk kik ding uh a ka ngaihsut uh ahih manin ah, amau zong a zong mengmeng in ah, na ngah in ah, thuk kik zo le ung ut peuhmah ung cih tua teng pulak ing, lungdam ing. Inntek lam pana thu genna cingtakin a i zak khit tak ciangin ah mipi ding pen ah i ding lam ah Pasian a patna la lamdang vangliatna cih mipi in ah i ding sanna sa in khit ciangin ah Pasian thu tadapna nei na Sia Khan Nung king khol. tun ah Pasian thu tawh thamna hong neihna Sia Khan No itna le zahtakna tawh sam pai hunna tawh mawk ni. Inntekpa i thulakna teng ka zak teh ka thungen ding bang om nawn lo phial in ka lungdam in ah, tua ciang ci mi bang a ci nuam phial in. Tua in ah, ahi zongin ah tuni hun pisak ding in ah Pasian in hong gelsakna le hun piakna tawh hun pisak ding ahih manin ah, tua lungdamna ziau tawh piang thei lo in ah, innkuan nuam suahna i a tangthu tawmkhat i kipulak ding in ah thu masa hong theisak nuam ing. Hong kipulak ning. Kei pen suangpite hi ing in ah, kei ni ka tunga, ka tunga i tunga pen suangpite a makpa hi in ah, bangbang hi ta leh na makpa uh, ka sanggampa, na ngaihsutna uh zong tawh, hi a suangpite pen bangbang hi ta leh i makte hi, a naupa hi cih zong hong thei, bangci leh a na lungsim sawmte te hong it tuam nute ci na ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh khatvei ka u tu ta ka ciak leh U Thuam ahi zel ve in ah, U Thuam mah tawh kici pian in ah, hihte uh hihte pen ka ci pian leh lawmpa in ah hong hih pian, tua leh i saka tu i sawltak teng in ah, Don Man le Dim Pau kitenna ding Pasian in hong hih teh, Ngensia tawh teng mawng ci bial ahih ciang a, bangbang ta leh a ki-it dingte mah hi hang ei cih tuni a sungta pu tu hiang cih hong theisak nuam ing. Tua in ah ka u Zen Sian Piang hi in ah, a sungpa pen Sia Kha Suan hi. Tua in ah Khen Cing pen ko ka zi uh na hi mawk in ah, ka kidotdot uh teh Khen Cing le inntek nu zong na kilam na het lo dan hi. Aman, Manli khawng ka pai ciang inntek nu pen ngen huauhuau thei in ah, tukum mahmah in ah zong amau kiang nih vei na na tung in ah, Pasian in hong thupha piakna tawh Khen Cing tawh innkuan ka hih man un ah zong nong it ding nong ngaih dingte mah uh hi. Den in ah inntekpa in ah zong a pulakna, tate zong, zi hoih zi manpha mahmah, pasal hoih pasal manpha cihte, tuate sung zong Pasian in thupha hong pia leh kihel thei awk tak maw. Tuni Pasian in thupha hong pia na hih san taka ka kihel theihna pen a lamdang mahmah a kihel hi cih hong pulak nuam ing. Hih na kibawl phet in ah inntekpa le innteknu kiangah bangbang ta leh Pasian in hong thukim hi leh innkuan nuam suak ding a, tua innkuan nuam i suah ni tak ciang ken thu ngen ding hi mawk ci in ah na na kham khol hi. A tua bang kham pipi in ah paito paito in ah Sakah Siangsawn khua, Siangsawn Innpi ci in ah, Pasian kam tawh Siangsawn Innpi ci in ah, i leitung lungsim, i leitung kampau in ci lehang zato, cinate, tawibawl siata, singkim lungtawlte dam nading in ah innpi khamupa min tawh kilam ding ci in ah, hih san takah inntekpa mah, Pa Dal Tual mah kihel in ah, ko upa teng vaihawm khawm in ah, kamsangpa le sawltakte hi sung in ah, Sakah teng vaihawm khawm in ah tua inn kilam a, a beisa nipi kal pen kei na na kihel in ah, bangbang hi ta leh ka an lak phat in ah, kei nguak mah ka hih man in ah a khuan hong pia ung ci in ah a khuan na la a, a beisa teng pen Pa Dal le, tua zong lungdam khol ing ei. Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua in ah, tua an la ding a ciah hi in ah, zan a nitak pen ka ciah nading thu zongzong ka hi ve. Bang hang a thu zong ka hiam cih leh ciah nuam tha suak kei a, bang peuhmah cih ken zong thei lo. In ah gian zong ka tun ciakciak ka innkuanpih nu in kei tu nipi sung lo ngiang ding ci, ka hih teh bang hang ciah na hiam ci a khuaisian hong dot ding pen ka phei siatchiat ding ngaihsunsun ngaihsunsun leh ka ngaihsut leh phawk ka hi ve. Ka vai na theih kei uh leh ciang cei ci ding a, ka ciah a ka pai beng bang leh innkuanpih nu tua hong dong lo bilbel in ah, nang ciah thei maw ci lung na lungdam ahi ve. Tua teng tawh hi in ah, tua leh zingsang ka thawh phet leh vaikuan ding ciah ka hih leh lamkim phung se dai ve. Lawmte hong ompih khin hi a hong ci mawk a ni. Hong ompih kei ve bang thu ahi a. Aw, tek lui a Pa Thang, Gim Thangte in ah innkuan nuam suak ding ci-in hong ompih nai kei leh nong pai thei ding hiam ci-in ah. Sia nang a om thei. Kei lah an la ding ka an tuk ngaw in ah tun ka an lak ding pen ngaw ci bai ci a kan ding bang om nawn lo in ah. Zing a thai hong lak ding leu cin bang a ut hi lai hi ngei. Lang lo lang pai man kei bang tu cin kei nguak mah ta kei bei kai tiang a. Zing khawng kham kham ta leng bang bang ta leh a khuan lang ia ta inn lam ding kim lai in ah ciah hi mawk kai te. Sia nang a hi thei diam ci-in ah hong dawng van lo ei tak ciang a, aw, keimah kisam sai kong vak ei ci-in. Kei bang bel tun hong tek lui pau liang kai maw. Sungta pu tu ding cihte kei mai khong vak ei ci-in ah bang bang hi ta leh khentan mai in ah, hong pai leng ai maw ci-in ah tua leh et sia sia tua laitak a ka vengte nung sam saisai lai ve. Siangsawn pan phung kisia tei cin a kuai peuhmah ding ka ci leh inntek pang pau huau huau mawk ai ve. Inntek pang pau na innkuan hong kho hi ngei tuni hong pai huau ci mawk ai takte innkuan mah pai ngeingai kul in ci ei ci-in ah ka innkuan mah hong kithawi phei in ah hong pai thei. Ka pen han mahmah ai tak. Ciang a ning a siapa tawh ka om khawm theih na ding ci. Na ngen ngen hi ni teh tung pan phen ma tua thu a suah ngiat hi nge. Tua tak teh kei lo ngiat in ah, ciah kei leng khuasiat tawh ka innkuanpih nu in ah hong zasak het lo ding a, hong thei lo ding ka hih manin ah, hih lam panin ah Kha Siangtho mah in hong teel in ah hong deihsak ahih manin tuni hih tak a kihel thei ing cih ka ngen nopna, ka thupatna pen hong sau pian zenzen in. Tua in innteekpa cih bangmah in aman zong damdam a khin le laite ni a tum phial le zong tuni tua in mah tu hi mawk i te na na ngai kul la cih tua zong hong theisak ing. Tua ahih manin ah tua tawh tuni kihel thei ka hih manin ah Pasian hong deihsakna hi ci-in ah, nakpi takin ah ka lungdam in ah Pasian min ka phat hi. Na hanna, Jubilee cihte hong gen ahih manin ah tua tawh tuni in ah ka pat nadingin ah la khat keimah nguakin hong sa zel ve ning in mah tawh. Namlai tul sing khatin pua ve ni in khiat ven, thul gua luang e a nah lai kizawng hi. Thul gua luang e a nah lai kizawng hi aw, a lim kisung dimdiamin mun muang hi. Ci-in ah i pu hi ta le innteekpa a thungenna tawh kisai in ka et ciang, nidang lai-a pute pate u tawh cing nau tawh cing ci-in ah a thungente ka phawk a, ka lungsim sungah ka eng hi. Tua ahih manin ah tua a thungen tawh kisai in ah amaute Pasian in thupha sungah, Pasian i itna sungah, i u i nau tawh, i sung i pu tawh, i pawlpite tawh hih bang dimdiam a innkuan nuam suak thei a, Pasian i thupha sang ahih manin ah nakpi takin ah a lungdamhuai thu hi cih tuni in ah hong pulak nuam ing. A nihna bang pulak nuam ka hiam cih leh, nidang lai in ah kitong in ah kihang hi. Ngal ki-ai in ah sa ki-ai hi. Sialkop kingo in ah nupa khahualna ci-in ah tua bangin na na sem uh hi. Tua khit tak ciang hong pai tong in ah i Laipian hun tak ciang bang kihi hiam cih leh innkuan pawi bilkham kici. Kum 10 Jubilee, 25 Jubilee, kum 50 Jubilee, kum 75, kum 100 cih bangin ah Jubilee na na la uh hi. Ka khuaveng uah Ngangkhual Khente in ah EBC a suakte tin Jubilee cin kum 10 Jubilee la in ah tua bang dan ahi a tuamtuam in kihin ahi zongin tuni ei Siangsawn innkuante sungah innkuan nuam suahna cih pen hihte tawh kibang lo hi cih tuni in ah a thak in ah i theih dingin ah hong pulak nuam ing. A telsiam Pasian bang ta hen. Pasian bang ta hen. Tua pen tanglai-ate i ngalmatna, samatna, galaihna, saihna, tolhna, hanna, kha kihualna, sialkop ngawhna a tuam hi in ah, pawi bilkhamna zong a tuam hi in ah, Jubilee lakna zong a tuam hi. Tua amaute ahihna i a khiatna le a deihna a tuamtuam om in ah, tua pen en theihpih zo lo hiam? A diakin ah Khristian sungah Jubilee a lak ciang ka ngang nem in ah Jubilee la in ah Suangpi khua, Tahan panin hong kahto in Suangpi ah Jubilee lak tak ciang, tua Jubilee lakna ka teh mi mawhna khempeuh maisak, leiba khempeuh maisak ci-in ah Jubilee la in ah tua bang hi teh aw, hih pen thuneu lopi a thupi mahmah hi ci-in ah nakpi takin tua thu a gen ciangin ah ka lungsim sungah tua Jubilee lakna zong tuni in ah, eite i theihna tawh, biakna upna tawh i kalsuanna hi in ah, i ngaihsutna le i deihnate kibang lo ahih manin tuni in ah innkuan nuam suahna cih pen ei innkuan a dingin ah a thupi mahmah le a manpha mahmah hi. Mo nei a innkuan nuam suak in ah inn thak nei giatna en dih hiang. 89, a neu 23na le 28na. Tua ahih mah bangin vantung khaici a kipiasate in zong ka nuntakna tui tawh innkuan nupa suahna thupha kipiakna na bawl ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh keima sungah a piang ka tate in keimah tawh innkuan khat suahna, midik suahna le a siangtho pen innkuan nuam suahna zangin na bawl ding uh hi. Innkuan nuam a suak ki-it mite sungah vantung mite thupha piakna piang ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh zu le vate in zong linna le launa a om lo mun nuam gam nuam zuanin kei in ki-itna sungah ka om hi. Ki-itnate sungah innkuan nuam a suak nupate aw, mi siangtho innkuan, mi siangtho suan le khak, keima hoihnate tangin maitaina le nopsakna tawh maipha gahin leitung thupha na ngah ding uh hi. Vantungmi suan le khak mihing taksa pumpi ka nuntakna tui tawh thupha piakna in vantung thupha nuntak thakna ahi hi. I simkhiat nuntakna Thu Siangtho kitan ciat dingin ah Kha Siangtho Pasian thupha piaksak ta hen. Eite sungah tua innkuan nuam suahna cih pen a mawkmawk a kihi lo in ah, hih nuntakna Thu Siangtho hong pai takteh, hih a kamsangpa tungtawn in ah hih thuhilhna, kamsang tungtawn a hih nuntakna Thu Siangtho hong piang ahi cih tuni-in ah thu masa i phawk dingin ah ka deih hi. Mangpa sal le sila i om hun na om in ah, tua sal le sila panin suahtak hun na om a, tua panin ah hun khat hong pai in ah Laipian hun ci-in ah eite a siangtho nuntakna le a siangtho kalsuanna nei zo lo i manin ah Kha Siangtho Pasian in ah a tapa Pau Cin Hau si le sa tawh hong paisak Mizat Kamsang hong pai in ah Lailui khua ah Mizat Kamsang hong pian tak ciang amah i thu le thu in ah Pasian i deihna bangin hong kalsuan in ah Teklui khua hong tung in ah, hih Teklui khua mah Pasian na nakpi takin a sem in ah hun tampi a sep khit tak ciangin ah Pasian i thupiakna tawh tu laitak Siangsawn khua hong sem in ah, Siangsawn khua nasepna, Siangsawn khua panin ah Zammangte i inn sungah vantung nuntakna thu siangtho hong pholak in ah tua tawh tuni-in ah a kalsuan Siangsawn innkuante ahih manin hih nuntakna sungah nuntakna thu siangtho in ah innkuan nuamsuahna pen hih bangin ah hong hilh ahi cih tua thu masa in hong phawksak nuam ing. Tua thu i theihtheih nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh nuntakna thu siangtho 32 a neu 5 le 6. Nuntak vantung Siangsawn ka nuntakna, ka nuntakna tawh hong kikheksak leitung mihing ka tate hong sam ka tapa Pau Cin Hau a siangtho nuntakna sungah hong honkhia khin zo hi. Vantung Siangsawn ka innpi pan ka tapa Pau Cin Hau sapna a hong um mite a siangtho nuntakna sungah na om uh a, mi siangtho na hi uh hi, hong ci ngiat hi. Pasian min thang ta hen. Tua ahih manin ah nidang lai tang lai in ah mo tawh kisai in ah bang nei hiam, bang thuam hiam cih i tel kei leh i innkuan nuamsuahna i a thupina le i lungdam ding zah kilungdam thei lo hi. Tua ahih manin ah tang lai in mo a kithak takteh hih i geina mual le mual i lungal mah bangin i geinate kibang lo hi. Dena kong pulak masak mah bangin hih ka pi man ka lak uh teh Teekluite i mo tawh kisai a geina ko a tawh kibat lohna pawlkhat thei hi. Tua ahih manin ah ko a tawh kingen ngen le hang mo a kilak tak ciang ko bang mo lak ka tawh takteh mo ka lak uh tak ciang bawng khat tawh kitham tang hi. Bawng mah a u a nau a beh a phung beh nga beh li kinei hi. Tanu nga kinei hi. Nuphal khat kinei hi. Thusa nih kinei hi. Tua le a u a nau teng khempeuh amau tawh a kinai khempeuh in ah vak ngiat in ah tamsi vak kici in ah tua tawh kihi. Bang hang i pu i pate tua banga tua mo pen kha hiam? Tua mo thu a kingen takteh tanga pute paite in bang gen hiam cih leh luang le ban thu kingen hi ci ngiat hi. Ahi zong Siangsawn nuntakna sungah ken Pasian i thupha tawh ka tate thum thai. Tua sungah mo thugenna sungah ka sanggamte kiangah vantung Siangsawn lungdamna tawh thu ngen dinga kuaman luang le ban thu ngen nawn lo ding hiam? A na ci ngiat hi. Tua sungah ka deih pen itna thu hi. Pasian in a tapa Pau Cin Hau dawimangpa sal le sila ah a om tua khamtung Zomite, tua leitung mihingte hong samkhiat in ah itna tawh hong piak a tapa man hong ngen lo in ah upna le itna tawh suahtakna kingai manin hong ta maw ci-in ah i lungdam theih ding tuni in ah i lungsim sungah i ngaihsut dingin ah hong pulak nuam ing a, tua siang Pasian thupha ta hen. Tua ahih manin amah in a zong a omna panin ah hih nuntakna tuite thupha hong piaksak in, hih nuntakna tui i zat tak ciangin ah i innkuan sungah hih in eite sungah thupha hong pang ding a, amah thupha piakna mah kingan in mi siangthote thupha hong pia ding ahih manin tuni ei a dingin ah tuni sanga a lianzaw i lungdamna om lo ahih manin tuni i lungdamna pen nasia takin ah Pasian in hong thukimpih dingin ah a kicial phapha hiam? Thu pannate ci tua dotna nana i leucin kamsangpa i a gelna sungah khatna mipi mai-ah Pasian tung lungdamna thuko bangzah vei pang ci. Nihna innkuan Pasian upna tawh singkung cinna pan singah bangzah nei. Thum, singahte bangzah man sum suak. Lina, innkuan thungetkhopna ah bangteng Kha Siangtho tawh muhkholhna bang namteng om, na bang namteng sum tawh lei. Guk, bulphuh gentehna bangteng tangtung, bangteng tangtung nai lo. Sagih, upna kalsuanna hilhkikna pan tuni ciang sumzat vekpi gawm. Giat, Pasian ading sepkhiatna a gawm vekpi cih. Hih teng tawh innkuan nuamsuahna ahih ciangin ci, Pasian sungah nungta zawhna thupha le thupha piakna ding ahih manin Pasian nuntakna tui siangtho zong a tuam vilvel in ah i pia hi ci. Kamsuan Mang Pasian zat kamsang Siangsawn khua ci-in ah hih pen i lungsim sungah i ngaihsut dingin ah bang om hiam cih leh, Tuni i innkuante a ding bek hi loin ei innkuan zong, Siangsawn innkuante zong, mailam ah innkuan nuam i suah tak ciangin ah bangteng thubulphuh tawh innkuan nuam suak, bangteng i tawhsa om, i zawh nai lo bangteng om. Tua pen a tisa Pasian in ah hong kalsuanpih in ah, tua teng khempeuh zawhnate tungah lungdam ko in ah, i ngah nai lo teng khempeuh kaihpih ding in ah, tua a pian dong in ah tuni in ah nasem dingte hi hang cih i tel ding thupi hi. Khatna, mipi mai-ah Pasian tung lungdamna thuko bangzah pen vei pang cih. Pasian in hong piak thupha khat peuhpeuh i san ciang mipi mai-ah tua Pasian in hong piak tua hi ci-a lungdamna tawh i pholak, i genkhiat a zah bangtan vei tua bangin pholak i hiam cih tuni in ah Pasian a man a deihna na hi. Na panin sing ah bangzah nei. Pasian i up ma in ah, Pasian thu hong tun ma in, hilhkikna hong pai ma in, singno suan, Pasian in Kanate tawh min phat ding ci ahih manin singkung suan in ah singno i suan tak teng tua teng bangzah piang a, bangzah tangtung khin hiam? Kung bangzah suan i hiam? Nate etkik nadingin ah hih thu hong gen hi. Singate bangzah man sum ngah zo. I sing i zuaksate ei bel zang in ah, i gah ciang a lungdam in ah, zang ziau in ah, bangzah ngah ci zong thei nawn lo, thei i ciang a i theih kik nading a hong gen hi cih pen i theih ding thupi. Amau innkuan a ding bek hi lo in ei mi siangtho innkuante a ding hi. Ko bang tu kum sapit tawi 100 le tawi 50 khawng suak kai deuh a, a sum bel tu dong thuh nai lo. Om kingkeng Kawlpi ah Pa Kham kiangah ka tho ciang bangzah tua pen saziana nei ding in ah, i diary sungah mattan ten ding in ah, upna tawh a deih hih giat ahih manin ah tua bangzah piang hiam cih tua panin ah, Pasian in ah i sep i tangtunsate a man a tisa in na deih ngiat na hi cih hong theisak nuam ing. Ciang in ah kha i buak tak ciang in ah i masuan a ding bang om hiam? Ka zak ngei khat hong ngen ing in ah, a man le a man lo khat. Inntekte nupa pen nitak a kia min thu ngen ci, thu ngen in ah tua le lakapte, pakap lankapte i inn ding ka tua suak kei, suak dandan kei ciang a, a nupa a bang kisai hiam ci in ah amau gel tu in ah, a thu kikum kik ci. Hi kei lo tua ei mau a ding thu ngen lo, ei innkuan a ding thu ngen hiam ci kei. Tua le um khan cin thaw. Tua le khat kei kipan kik a nupa tua ma suak suk in ah thupha te mang suk kik. Tua le sawt lo a hihte inn pen a thak kilai hi ci. A tel siamsiam bang ta hen. Kha Siangtho hong kipholak teh tua na hi le. A tel siamsiam bang ta hen. Ka zawh nai lo khat om ci. Tha tawh puan taihnate, tua ciang computer-te, phone-te, salon-te, puan khuisette etsak in ah kaihpih ziahziah ding cihna hi. A tel siamsiam bang ta hen. Tuni a pai Siangsawnte bek lo in i behte, i phungte, i sung i pute in zong hih thupha piakna sungah kaihpih ngiat in ah thu genpih ngiat ding in ah, tua tawh Pasian hoihna tuni in ah inntekte a tang tawh a pholak khia ding hi cih tuni in ah hong phawksak nuam ing. A tel siamsiam bang ta hen. Um, tua pen hilhkikna hong pai takte nidang lai-a tawh kibang lo in ah Pasian lamah kinungta ta ahih takteh Pasian in hong piakte tungah na lungdamna uh bangzah ciamteh na hi uh hiam a hong ci in ah, inntekte zong mangngilh thei kha in cin. Tu bang kiban eite in ah i theih ding tua pen thupi, i sum bel, i ngahna bel dang a teng 10 bang pha in i ngahna pen teng 1 khawng a pha theite ding hi tak ciang a, hoih tak a Pasian tawh ma pang khawm a i sepkhopna khempeuh pen tuni in ah ciapteh ding Pasian in deih ngiat hi cih tuni in ah hong phawksak nuam ing. Pasian a ding sepkhiatna a tawm dekpi cih Pasian minthan nading le Pasian lungdam nading ah i sepkhiatna tua teng khempeuh tuni in inntekte a i pulak zenzen hang ei Siangsawn innkuante sungah zong hilhkikna hong pai pan a kipan bang ciang hiam cih. Tua le mailam ah tuni in ah hih bang a innkuan nuam suahna pen Pasian a hong deih thupha kipiakna hi. Midangte a tawh kibang het loin tuni a tuam bilbel vantung mite thupha piakna amah thak ahih manin a dangte tawh kibang lo mah hi khong ei i cih ding thupi hi. A tel siamsiam bang ta hen. Pasian bang ta hen. Tua ahih manin tuni in ah hih innkuan nuam suahnate sungah eite khempeuh Pasian in hong piak i zawhnate khempeuh tawh innkuan nuam suak a, i ngah ding khempeuh Pasian in ah Kha Siangtho hong tangtunpih ding in ah, vantung mite in seppih ding in ah, tuni in kalsuan in i sepna tungah tua thupha piakna tawh a zo ding. I bek tangin i man khit tak ciangin ah Pasian la sia thang in ah, thupiakna Pasian tangna vantung siangtho tawh thupiakna banah hong zom tawh suak i hi cih hong pulak ing. Tua ni. Na min piangin kipang ni, sanna nang ken mu zo keng, kei a dingin hoih a tawh kinai semsem. Tua ni hun hoih Kha Siangtho in hong ngak lai. Kihoihsak mahmah ni ni. Rik siampa tattoo. Pa Pasian aw, tun tu laitak phuhna, Tengrui khuapi ah tu laitak a nang thangte inn sungah tu laitakin innkuan nuam suah ding nangma vantung thu nong ngah bangin tu-in Pa aw, nangma tangpai mi siangtho puta Pa Tapa Mang Ne hong thulawhsakna hangin tuni bang sungah innkuan nuam suahna kalsuan gamtatna khempeuh nangmah in hong panpih a, tuni bang sungah na i na tate nangmah in panpih in a beisa haksatna dahna kahna khitui luanna zong tampi tak thuak ahi hangin nangmah in lamsan tawisan tuni in nangmah sungah hoihna dikna manphatna tawh zun phuasak a tuni in zong innkuan nuam suahna a bangkua nuam suahnate khempeuh Pa Pasian nangmah hoihna nangmah manphatna hi. Te hi zong ka ngaihsakna thu khempeuh thukip thukho a suah ding hi sungti tawh kong ap hi. Hih sa te nute in thalawhsakna hangin tuni in hih na i tu innkuan nuam suahna kalsuannate tu-in hun kibat pan kiban tu ciang dong kalsuanna masuante khempeuh nangmah ma pangin ka hun ka vaite uh zong a banban a zomzom nong zawhpih lungdam ung. Tu zongin hih sia Tengrui khua om tate zongin amah nupa pan kipan a tate a mute a nusa khoisa singkung singno mite meka. Siangsawn kumpi ka siang Pasian, mi siangtho kumpi kote Pa, Tapa Pau Cin a hutkhiatna suahtakna, cidamna ludamna nong piakna Pa, nong lungdam kong sa ung. Tu laitakin na khuakhuhna Tengrui khuapi ah tun ta a na khuapi thangte innkuan sungah Pa aw, nangma min tawh innkuan nuam na suahsaknate, a beisa haksatna dahna kahna khitui luannate nulsakin tuni na bang sungah nangma min tawh sitnate a suahnate Thang Ngaih Bung, na ta Zan Siang, na ta Deih Kim, na ta Hau Lam Mang, na ta Pau Suan Sang, na ta Zam Kim, na ta Dim Cing, na ta Niang Zuan Ciang, na ta Cing Deih Suan te a kumpi taksa a nuntakna lo Pa aw, nangma ang sungah mi siangtho kumpi na ta Pau Cin a ta Mang min tawh kong ap hi. Tunin hih bangkua sungah innkuan nuam, siangsawn innkuan nuam nangma na suahsakna in nangma hoihna nangma manphatnate amaute in thalawh in tunin theihna-te khempeuh ngah uh-in, a nek a dawn a ta mimal khat ciat tungah pumpi ci le sa ding. Hih nekna dawnnate hangin kote nuntakna, ka zonna, ka masuan, ka bante khempeuh ah tong zawhna manpha hong piangsak a, innkuan bangkua sungah zong nangma zawhna tawh a tawntungin na kipsakna nekna dawnna suaksak in. Hih nek ki-itna le lunglopna, cidamna na piansakna nekna dawnna nong suahsak nadingin, hih ka nek ding uh ante mehte nangma khut siangtho ah amna pumna kong itna khempeuh Misiang kumpipa na ta Pau Ciang min tawh kong ngen, vantung ka Pau Sian aw. Lungdam hi. Hun a man hi hang in ah, a pai mimal khempeuh in ah innteekte khutletna zang tek nei guai. Hello. An tawh kipawl, an lam.